Assalamu alaikum. Tarare zodi koume zodi support goitto, koume zodi liking goitto, koume zodi top e kuñi goitto, tarattú koumore dinor mazé aiyóre tin bar dóre sanda tula no foitto. To koume zodi no der hoile dinor mazé tin motta zagar mazé 10 motta aforor tarattú. Te tuñí ziba hoór Racid, Aikka ottí, Racid ottí, átiyar loi, hañdor loi, mondu buzí no zagi faitto de. Tarár usila zoriya zagi faitto de ette. Tará endilla Bormar military ókkolore maitto de tolla Bormar military no accíl, 300-400 accíl hoódde, hín lolose. Ya, ita ekkán ala buli laikkíl de government ottí. Kallai tarár loi naing no goré de, thaik goré de ere. Buijjó né? Te accá, koume ze tará niki forikká hoi nam diyé, military loiyóre, mili baade taráre zaga dahái di forikkáre de dóngco goijjé. Te ze tará niki Bormar hókumot loi millé, tará ki goijjé koumore? Tará koumore faida ki di faijjé? Tará, ze tará niki forikkáre ói, forikká zulum goijjé, forikká en goijjé, tuñí zedún hoór bekkín lakkén de. Buijjó né? Te zegín niki bála rasta tuaiyé, Bormar hókumot loiyóre miliyóre taráre zaga dahái di, forikkáre dóngco goijjé. Te taráttu ekkán koumore faida di fara foitto to. Tará ede kessú gorí di no failló. Te forikká ede dinor mazé tin motta, sair motta ere sanda tulto de, yíanore koume bordac gorí no fare. Ya koumor átor mazé ki asé? Tuñí añí báfi de bái, aijja de háilar gína. E forikká hoódde ítara yar 60-70 bosór, 20-30 bosóror agottú lóti tará báfi faijjé koumor uore ki hálot óibo de yían. Koume zate báfi no faranor zoriya golti rasta ziyán baiccé, yíanor faida yá faddíri. Zegíne niki e forikká hóraf buli hoi, forikkáre nonthok goijjé, buijjó né? Te taráttu ekkán koumore faida gorí di fara foitto to. Tará ede zate koumore kessú faida de gorí di no failló. Ar koume yó zate sanda no diyóre añára cúinja gorí hái loi táikkum, en hoi acá goijjíl. Koume de eçe hái loibar hotá félai nizor maa boinore de basai no fare bái. Añára yián be hoitó saidde. Buijjó né? Cúinja hoiyó tuñí hoódde ki? Te endilla anctúa maiyafua, anctúa morotfua, tará Mog bagi ókkole dóri loi zai baade taráre training dibo buli hoi aijjó foijjonto bon gorí raikké, bolke maiyafuainore sulni haçi di félaiye. Te endilla zulum ki bái forikkáye goijjé niya? Tuñí de bái forikkáye goijjíl de zulumor dhikka buli hoór. Aijjó foijjonto ekkán e duno ammú sik laki diyo bái, naforoti sik nerai félo na. Bolke añára, onorattí de añárattí dua gorá foribó de tarálla. Zegín niki decólla hátiyar dóri duniyaittú fúra giyói, tarálla añárattí dua gorá foribó de, bolke naforoti sik de iín zodi aijjó foijjonto zodi añára laki di dói gile añára kamiyabi rastat keéngorí zaiyum? Buijjó né? Ar zate Mondur de, Busidongor, Cotto, Mambiya, Pokto, Punajje iín no dóro, hísab uddá no goijjó iín, buijjó né? Busidong, Mondu hoódde eçe manúic ín, tará 3 macólla, 1 macólla, 2 macólla no, tará fura zindigir cánti faibolla rasta asé bái. Tará toiyari no ódde. Tará yíanttí áttani loddó lotfar bái. Onodde aññí endilla weapon gorónor zoriya tará ikká zai no faredde. Tuñí aññí zodi forikká hoiyóre hóraf hoi zodi weapon ín zodi no goittám, e Mondu Busidongot asé de íne ga loi ga bazaiya lot faito, gorí faito. Te taráre no zaibolla buli tuñí aññí bon gorí laikkí de báiya. Tará duk far hoódde no, tará cántit asé de tolla no zadde. Raiti dine 24 gónta dhahar no ni báiya. Hókkor jamatottí raiti dine 24 gónta welcome gorór no ni báiya. Aiyó hoódde. Tará honó thiañ no magettó bái. Tará honó átiyar, añárattú átiyar nái, en no hoótto. Zedún aiyé edúnor átiyar diyum en hoi farettó. Toiyar no óidde. Taráre toiyar ói no fare mane añára onodde aññí bon gorí laikkí. Onodde aññí zodi bála mocora ditam, tará zate eçe zaigói faitto. Yar agottú azad gorí feli faitto. Tará dukkót ocántit de no. Tuñí aññí intí buñda buñda mela mari, taráre cánti laikkí. Maiyafua uggúa dóri loi zaiyói de, morotfua anctúa, maiyafua anctúa, Busidongor Wasilla fara ódin dóri loi giyé dé. Duwá maiyafuaré súrai ainné dé, 240 lak tiañ diyé re bái. Hoi faro né? Busidongot. 240 lak. Te tará tiañ íba hoçé faiyé, tará indi gottí dóde neli nofarér bái. Bidecór mazé asé toó egana gucthí, tará diyé. Te hókkor jomator mazé 280 lak, 240 lakor hotá ek dhikka laf ó bái. 200 tiañ dó nodir bái aññí tuñí. Toi tuñí aññí zaiba de onorá, tuáñr de añár nati futi ailé, tará iyé ki hoibó de, hókkor jomat íba zulum kure hoibó de. Iyar agor gínoré zendilla niki forikká hoi nam diyé, iínoré hondilla ki de hoide nofarí bái. Musolmanor kún háiye en hoi nam dibo falla kene iínoré. Asé de hókkor jomat iínoré. Farottó, Mondu de Busidong iín. Áñçi zailé lotfar, át át milailé de lotfar bái. Te bon gorí dile ki aññí de tuñí? Tará zai farer né? Nofarer. Te honikka no zais, góror bútore tak, hodún lager de lo. Mog bagi edún mager der. Der no niya, edugún fara dóngco goijjé de. Ki gorí faijjí tuñí aññí? Aijjó foijjonto Mog bagi bicí gome hoiddó no niya, ódo groundor bútore hoillé. Tuñí Arkan hoódde, ehón Arkanor mazé zegín manúic asé, egín manúic iín Mog bagir átot, zendilla forikkár átor mazé zulumot accíl, endilla zate ehón Mog bagir átor mazé zulumor mazé asé, en hoór. Ó bái, forikkáye zodi endilla zulum gorí zodi koumoré zodi tíng gorí faittó, Bormar hókumote kessú gorí nofaittó bái. Rohingya koumor zegín niki hátiyar dóijjil, tuñí forikká hoóddiya, forikká ókkole koumoré eddur zodi tíng tíng gorí faittó, Bormar hókumote eçé zano foittó. Forikkáye koumoré zulum goilleyó eddur tíng tíng nogoré ítararé. Ehón zendilla Mog bagiye zulum gorí tíng gorí laikké, endilla zodi forikkáye zodi goittó, Mog bagi zai nofaittó. Forikkáye koum buli hoiyóre eddur nogoré. Eddur nogorónor zoriya koumoré ekkána chance dil. Koumoré tuñí hoódde forikká, ítara chance donor zoriya ítara e koume Bormar hókumot loi zai mili giyé faijjé de, Bormar hókumotor dahái aní zaga dahái di faijjé de, koume forikkáye biccác goijjíl de koumoré. Kiyólla tará koumolla tíyai duwa, koumolla zan diyum hoiyé de. Tará koumolla zan dibolla zate toiyari óiye. Tóile koumoré eddur tará ki nogoré, tíng tíng nogoré. Te koume chance faiyé toó. Te Bormar hókumot loi mili, Bormar hókumotoré direct thík zaga ókkol dahái di di, e hókkor jomat iínoré fúrai felaiyé de. Ehón Mog bagiye zendilla gorí taráre, Rohingya koumoré laikké, endilla zodi forikkáye lakító Mog bagiye, Bormar hókumot aini faittó, ar honikka zai nofaittó. Forikkáye eddur nogoré, forikkáye zulum goijjé hoileyó eddur nogoré bái. Gollot óibo bái, tuñí endilla nohoiyó loi. Arozu Lal Baduri zenu accílo, Kukulingiye hoil diri. Keén hotá beggún yad asé toó? Etolla Arozu hodiba Mog. Arozu hodiba honótte musolman ói nofaré. Nobuzó? Añára ARSA re ekkán maf nodiyum. Arozu loi honódin át milaile, Arozu loi át milai añárattú dec nolagibo. Arozu hodiba Mog, Arozu hodiba kafer. Kafer loi musolman loi át milai nofaré. Ódode Arozuye saibo de ARSA re maribálla. Edin añára Nofizunor fatire Alloh fabbot di di maillo de none. Keén? Ítarar Bhogoban iya gorí giyói. Ítarar fuzé de mukti íba gorí giyói. Alloh fabbor bóle, há, Rasudir ma asudor. Háñca beranir fuainottú hásilot. Endilla. Háñca beranir fuain toó. Arozu hodin dolil nolagibo ítarare kafer dákite. Ítara ebe hotkora kafer. ARSO re kafer dagite dolil lagibo hoóde ibá manúic gurufot mati aiccó. Kiyá buzó? ARSO hoóde ibá kafer, kafer, kafer. Ite Mog. Tó hoil dino na ete Allare dora no forer. Nauzubillah. Allare yó dora no forer, duniyabire yó corma no forer. Getti, gotti nolai nolai, botbore botbore gólai diba de suñri. Felaiyóre zor gorí diba de. Juan juan maiyafuain faile ani feliba. Añárattú kúci gorá foribó. Toi iín hoóde hone? Moge. Kafere hoóde de. Óto hodún maa boin aij foijjonto gorónor bútore rep zulumor cíkar ói asé. Toi cíkar boinné de Rohingya. Zulum goré de Mog. Tóile Mog, Mog loi ARSO loi tará tará háñla bonai. ARSO dulabái Mog, Mogor háñla ARSO. Ítarar dórmo yó uggúa. Ítara honó Islamor bútore noó, ítara Mogor bútore. Ítara murti mane diri. Toi ítara zodi murti mane fare, tóile añára kafer ká daki no farir. Dolil no lagibo, ARSO hoóde ibá lal kafer, kotkora kafer, ma suda ól.